À Palerme, je n'ai vu ni la Sicile, ni Palerme. Je n'y ai rencontré que moi-même, seul, nu sur un lit de misère, dans l'abstraction des jours et la chambre ombreuse d'un appartement vide, niché au sommet d'un large escalier de pierre, je suis resté étendu. Otage d'un été caniculaire, à peine adouci par les bruyants efforts d'un climatiseur souffreteux. Les os rompus, les sens épuisés, je me suis affronté, déchiré à l'écoute de la voix obsédante, supplique têtue qui, dans un instinct ultime tentant de fendre les ténèbres, refusa de céder au silence. Consciente que le mal qui affecte l'âme n'est connu que d'elle seule, fondamentalement impartageable et à formidable distance de toute consolation. La nuit pèse, le jour piétine. Au pas régulier d'une seconde après l'autre, tout s'éloigne. Chute intérieure, seul avec ton souffle, les ressources ne tolèrent plus l'affrontement. Propriété périssable, saveur d'une époque, glisse dans les mailles d'un chalut éventré pour rejoindre la fosse commune du temps et ses limons éternels. Alors quand la noyade s'éclipse la main de l'ami qui n'en était déjà plus un, t'échappe la nature de l'abîme, le démantèlement sacré, l'amputation nécessaire. Dans l'orbite d'un astre noir, la beauté a pris congé. Pire que ce qui t'a été volé, ce qui t'a été abandonné gît dans les plis de ta mémoire, devenue Kang. Chaque pensée sous le fait de la sidération, chaque peine martelée par le burin têtu de l'infinie patience du temps, continue d'emprunter yeux clos les avenues rebattues d'une langueur déchue. Chaque mur, une traîne suintante, chaque songe, un catafalque, chaque regret, l'écho d'une illusion, chaque image, le spectre d'un temps chéri. Exhaustion de l'âme, linceul anonyme sous la morsure d'une vaine mélancolie. À tant frôler la mort, on finit par tout détruire. À partir trop vite, on se découvre les mains vides. Soldat de retour d'une guerre qui n'intéresse personne, nul héroïsme dans la lutte, nulle compassion dans la défaite. Oublie paroles acerbes et accès cadenassés de cœurs qui n'ont jamais connu que l'aigre terreur de leur propre solitude dans les répliques de leur fêlure, dont tu ne fus en leur feinte ignorance que le réceptacle impuissant. Nul n'échappe au combat, mais scelle ta paix.
sans en faire une reddition. Si l'ami est le traître, l'amour est sa victime. Roule la pierre sans te méprendre sur la nature de l'ascension. Réveille l'âme froide d'un sommeil sur le point de durer toute une vie. Prends place à l'épicentre. Obtempère aux exigences du chaos. Sur la désolation de ton martyre, prends le deuil de tes traces. Tes blessures sont ta force, tes cicatrices ses étendards, ton sang une fleur de clarté, quand l'oubli devient clairvoyance. Chéris tes peines et honore les offenses. Adopte-les pour sol fertile, quand chaque saison laisse place à la suivante, chaque tourmente à l'éclaircie. Franchis le détroit, accueille chaque pas comme une victoire. Comme la graine qui éclot dans la boue se hisse vers la lumière, ton effort est sacré. Accepte que le chant des oiseaux t'a précédé et te survivra. Entends maintenant leur murmure enflé au vent d'une joie retrouvée. Il n'existe de futur que le fruit de l'instant présent, quand seul l'amour mérite ton attention. Comme la marée ne monte que lorsque la lune est parée, la vie ne requiert que ta présence. Ombre dans la lumière, force dans la tendresse, joie dans la peine, n'est immobile que ce qui a cessé de vivre. Mais l'aube point, reviens d'où nul n'a pu te suivre et ménage tes mots. Car s'il existe une poésie, c'est celle du don de soi.